Ini, perkenalkan, beta nama Brandon. Beta adalah seorang PKTB dari PMK Teknik. Sekarang beta pimpin dua KTB. Beta juga seorang TPM dari PMK Teknik. Ini, dan sekarang beta juga adalah seorang mahasiswa dari FST Teknik Elektro. Cara beta memimpin KTB dan metode yang beta pake tu adalah, beta pung cara tu pertama, beta tu selalu mau menangkan dong pung kepercayaan dolo sebagai seorang KTB to. Jadi beta tu pertama mulai dengan kejujuran. Jadi beta tu awal beta branding beta pung diri di dong tu adalah beta adalah sama-sama manusia berdosa yang sonde suci begitu. Jadi ya dong kenal beta sebagaimana beta ada begitu. Jadi, terus ini beta juga berusaha ini jujur deng dong tentang ke beta pung dosa-dosa yang beta balom bisa tinggalkan. Dan supaya itu tu akhirnya jadi branding di dong, bahwa beta ju ya manusia biasa ke dong, berdosa, hanya kebetulan beta sudah kenal Tuhan lebih dahulu dan mau untuk berproses meninggalkan itu dosa. Itu metode kenapa beta pake, karena ya itu pertama, itu turunan dari PKTB Ka Manto. Jadi Ka Manto pake itu metode yang sama dan beta ju pake itu metode karena beta rasa, karena kan orang, beta takut orang liat beta tu sebagai orang yang tanpa dosa, tanpa cela begitu to. Jadi ya daripada beta brandingnya orang sebagai orang yang tanpa dosa dan tanpa cela, padahal katong sama-sama orang berdosa. Jadi beta pake itu metode le, tentang beta jujur di dong bagaimana beta masih orang berdosa ju, dan beta ju berusaha membangun hubungan deng dong supaya dong ju mau sama-sama berproses deng beta ju. Dari awal beta mau pimpin KTB ni, beta punya ketakutan. Ketakutan terbesar tu adalah saat beta pimpin KTB tu beta balom lepas dari beta punya dosa-dosa lama. Nah, itu tu beta ketakutan secara pribadi, beta balom bisa lepas dari beta punya dosa-dosa lama, dan juga beta juga balom bisa jadi contoh yang baik dalam hal kuliah. Karena beta tau beta kan bukan mahasiswa yang sangat pintar, beta mahasiswa yang biasa-biasa sa, tapi beta berusaha untuk bisa jadi yang terbaik to, untuk bisa beri yang terbaik. Nah, beta tu takut beta son bisa jadi contoh untuk beta pung KTB dong, karena ya beta tau beta diri bukan mahasiswa yang pintar to. Jadi ya itu sih beta pung ketakutan. Sebagai seorang PKTB, menurut beta yang harus katong punya tu adalah seni jiwa apa e, jiwa mau merangkul katong pung KTB, jiwa ini mau bayar harga, karena menurut beta pimpin seorang KTB itu bukan hal yang mudah. Katong tu harus apa, jadi contoh buat dong, meskipun katong juga masih jatuh-jatuh, tapi katong harus kasi contoh yang baik to. Jadi itu tu perlu jiwa, hal yang katong perlukan tu adalah jiwa apa, kerendahan hati untuk menyerahkan diri kepada Yesus. Karena kalo katong son berserah kepada Yesus, ya katong son bisa jadi contoh yang baik. Karena cuma Yesus yang mampu memampukan katong untuk kasi contoh yang baik. Terus juga, selain punya jiwa yang mau menyerahkan diri kepada Yesus, juga katong perlu tu adalah ini, untuk bagaimana katong cara merangkul dan cara mengajar katong pung KTB itu dengan bukan cuman soal teologi sa, tapi juga katong transfer katong pung nilai-nilai kehidupan begitu. Jadi katong ajar di PTJ itu bukan cuman kayak katong berdoa tu pasti dijawab atau katong pasti selamat, tapi bagaimana katong ju transfer katong pung hidup, katong pung pengalaman-pengalaman rohani yang pernah katong alami, ataupun pengalaman-pengalaman kehidupan yang pernah katong alami, katong juga harus kasi tau di KTB supaya KTB ini bukan cuman sekedar ini, KTB ini jadi tempat sharing ilmu teologi ke ibadat pemuda, tapi juga jadi tempat dong belajar bahwa katong ni bisa jadi orang lebih baik gitu dari PKTB pung kehidupan. Saran buat para teman-teman calon PKTB di luar sana, beta kasi saran adalah, pertama, teman-teman itu harus jadi contoh dalam hal kuliah. Bukan cuma jadi contoh dalam PMK dan pelayanan juga, tapi juga harus dalam hal kuliah. Kedua, teman-teman harus jujur dengan teman-teman pung KTB. Son peduli teman-teman pung dosa tu apa sa, masih ya teman-teman simpan atau masih teman-teman sayangi dan masih susah dilepaskan, jujur dengan KTB, supaya KTB melihat teman-teman bukan sebagai manusia yang perfect, yang betul-betul son berdosa, tapi sebagai sesama manusia yang mau bertumbuh sama-sama dalam Kristus Yesus. Yang terakhir adalah merangkul KTB untuk bukan cuma bertumbuh dalam KTB, tapi juga mau bertumbuh dalam kepanitiaan, dalam pelayanan di PMK, dan juga sebagai seorang BP. Karena ini KTB adalah suatu kelompok awal sa untuk mereka bertumbuh, tapi untuk mereka bertumbuh lebih naik lagi, dong tu harus bukan cuma stuck di KTB sa, tapi harus naik level begitu setiap saat. Dan beta rasa PKTB harus mendorong dong supaya terus-menerus menaikkan dong pung level. Sekian dari beta, semoga memberkati. See you.